tes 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 tes. Dish. Selamat hari Minggu madihita salehutna. Guarni Minggu ta sadarion. Imam Minggu ek Saudi. Namar lapatan. Setangion maswaraku ale Jehovah. Do topik Jehovah do Raja. Tong tapok kama par Minggu ta. Marede mahita.
Mar hite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Sa tangingon maswaraku ali Jehovah, molo jauh-jauh ahu, didok rohaku, horo mandok, luli hamu mabuhiku, atong bohim mana hulului ale Jehovah. Sa unang mata bunihum bohim mararupunahu, Jehovah do panodangi diahu dohot hatuauku, tung midai se mama biarahu, Jehovah do pertano batuan ninguluku, tung midai se maahu biahaton. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan de bata pargogo na suatu dosan, ama namin na di banua gijangi. Usehon matodim na badiyay dohot habistar na siyan hoi tu saluhut huriam. Asal lamrarat jalalam hot hatam na badiyay di tonga-tonga ni hamion. Lehon mahiras niroha di naposom majamita hon hatam. Asalam pita jalam lam gada huriam nabadiyai, patok tong mahuhut rohanami manguloiho, saat rodi ujung di bagasan hapor siaon nature, mar hiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mare demeita. Patik di debata di Bingguta Sadarion, imasian patik parjolos hatu patik paupaton, patik parjolo, ahudu Jehovah debatam ninna debatata, dan jadi marakup ahu banomu debatam, patik paduahon, dan jadi ganaonmu jalarang jadi sumanonmu manang ahana di benua gijang, doot na di benua tongaon, rodi na di bagasan aik na di turun di tano, yang kutunggabi si sobaon manang siuluan, patik patuluhon, dan jadi dohonon garni debata yang kusuture dalanna, ayhonahum narusugot akan amar seneyang di guarna, patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinaono marima ulahamu nasal siulaunmu, alai anggu ari papituhoni, ari paradinani Jehovah debatam doi, dan jadi humangula anggo dina sadari, manang anakmu pe, manang berum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi diisini hutani halak pe, namangibati hutam. Adi nauno mare do di toppa debata, langit dohot tano, dohot laut do nasa isina. Tungi maradian do ibana diari papituhoni, Dibang hidup umbayan tadi pasu-pasu debata Jehovah, ari paradian nai jala di parbadiai. Atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargugoi mahami, mangulahon naumbar tupatik mi. Amin. Mare de mahita.
Tatopoti madosata di adopani debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami pergugo naso hatu dosan. Para sirohami dahami nadangolon. Narodohami tujulum manopoti dosa nami nagurangi. Di bagasan hajahato dohami tubuh. Jaladang adong hapersiaw di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil sianak kadalan nami. Masa gudang do pangalasyon nami di patikmu. Allah imot mahami alai Tuhan. Allah nidenggan di basam dohot asini roham. Saya unang paingot-ingot akka dosa di haposon nami dohot pangalasyon nami. Saya ingot mahami obar tuas ni roham dohot denggan di basam. Allah ni guarmu alai Tuhan Yesus. Marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Bagabaga di debata tarjungot Tuhan dosata. Songondo hatani Tuhan Yesus. Romahamu Tuhamu amuak kanaluja jalana sorat upasonang pehamu. Buat hamu magak kutuhamu. Guru namu masian au. Ay nalabok doahu. Jalana sere marroha. Asarabotan hasurangan to dimuna. Ay labok doahu gaku. Jalan yang dodohot nahwa persaton. Asa nga pemari debata na digijang. Amin. Mari demahita. Epistel di hari Minggon, dianet sian pangukapon bidu 22, memuka sian ayat 12, tolas tu ayat 21, tajahama marsikat sorin. Idama
girama ahuro, buanop kuma upas lehonok kutuganup hobat tuna niulana. Mertua maak kana maburi abit nasida, asamarwaso nasida berjabar di gau hanguluani, jala masuk sian akka harbanga tu bagasan hutai. Ahu Yesus marsuru-suru aku, maka tidakot tuhamu akaon, mardapoton akahuriai, ahu do urat dohot marga ni daud, bitang sipayas namar sinodangi. Ahu maka tidakut digalup naubegi akahata panurangon ni suraton. Ia adong namana baitu si tabani de patama tu ibana akaha persuhon na tersurat di bagasan bukon. Didok ibana nama katidakon olo na Roma ahu tibu. Amen Roma ho ale Tuhan Yesus. Ima sahatna martua do akan atau mangingon hatan ni debata jala nau peopsa. Amin. Mare de mahita. Tidak maha persiau tai sungunna hina tindak kunidong atas sa persiaun di sadok portibion ra mahita amandok au persia di debata Jehova ido ama pargugu naso hatu dosan natu palangi dohotano au persia di Yesus Kristus anak di debata Jehova nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabagabian sianton di porbadia andorong suabubuhan hido tuhata natu maon na bernit di pangumuman ni 100 namati terpajal do ibana di hau pinar silang natuat tu banua toru dung ditanom namulak mangolu di hari patuluhun namanaik tu surgo lahun dul tu siamu ni debata Jehova amanai pargogon nasuhatu dosani di sima ima ibana pemula sogot tu tanaon mau mihalak na mangulu dohot namate
Au porsea ditondi porbadia, jala adong sadahuria nabadia, uria hatopan nala Kristen akan nabadia, dohot dihasisani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulus sugut yang halak nang mate, dohot yang uluan nasra sudah. Amin. Tapi gema de puji-pujian, tapi nasahat ni ina maranata diuduti kor ama agape.
Tikting namasa di Huriata di Mingguon, tanggal 1 Juni 2025. Na parjolo dak danak na sorang. Di basa-basao tuha tado dak danak di keluarga amang Arifin I.A. Sitorus, inang boru pakpahan, sada dak danak boru, na di hari Rabu tanggal 14 Mei 2025, maringanan di Bulak Sreh, RT Walu, RW 5 Cibubur, Wik 10. Paduahon di keluarga amang Altrianus Sitorus, inang boru Sidabutar, dak danak boru Silidduat manang kembar, na di hari Senin tanggal 26 Mei 2025, maringanan di klaster Harjamukti Residence, RT 4 RW 2 nomor B Tolu, Kelurahan Harjamukti, Wik 12. Na paduahon ruas nataba. Tajalodo gabe ruas ni Huriata, ima keluarga amang Tanriko Ferdinand Sabdana Tambun, inang Jessica Wesia Boru Huta Barat, na Rosian HKBP Kramat Jati Resort Kramat Jati, inganan nasida di Jalan Kesuma Purijaya nomor 88 Harjamukti Cimanggis, Wik 12. Na patoluhon Dewan Diakonia Seksi Sosial. Tabuan ma di Tangyangta akaruas ni Huria na di Bagasan Parsahiton, songon naung tarsurat di Tiktingta. Seksi Kemasyarakatan. Hari Rabu tanggal 4 Juni 2025, patupau ni Huriat tado marhite seksi kemasyarakatan, pasahaton hewan kurban 2 ekor kambing tu warga sekitar dalam rangka Hari Raya Idul Adha. Na paupaton pengurus WIK HKBP Resort Cibubur. Hari Jumat tanggal 6 Juni 2025, patupau ni Huriado pertemuan pengurus WIK maringanan di GSM Gloria Lantai Sada, masuk pukul 10 siawib, na niluhoni paditata. Na palimahon pesta parningotan Ari Hasasaur nito di Porbadia, Manang Pentakosta. Hari Minggu tanggal 8 Juni 2025, ima pesta parjolo parningotan Ari Hasasaur nito di Porbadia, Manang Pentakosta parjolo, patupau ni Huriat tado parmingguan songon nasomal. Hari Senin tanggal 10 Juni 2025, ima pesta paduahon parningotan Ari Hasasaur nito di Porbadia, Manang Pentakosta paduahon, patupau ni Huriat tado parmingguan masuk pukul 10 siawib, holan sahali parmingguan. Na paonopon padidion nabadia. Hari Minggu tanggal 8 Juni 2025, di parmingguan pukul 10 wib,
patupau ni huria do padidion nabadia tu aka poso-poso yanakon ni ruas ni huriata. Marguru natoras di hari Jumat tanggal 6 Juni 2025 masuk pukul 15 WIB maringanan di konsistori laos di bon ma fotokopi akta lahir dohot surat pengantar sian situawik nabe. Na papituhon panitia pesta Gotilon garis miring HUT ke-46 garis miring tahun transformasi 2025. Hari Senin tanggal 2 Juni 2025, patupau ni panitia do rapot maringanan di konsistori masuk pukul 10 siawib laos tiktingon ma nagabe udangan tusude panitia asa madohoti rapoti. Na pawaluhon panitia pembangunan HKBP Cibubur periode 2025-2027. Sadarion mandok hata do panitia pembangunan di parmingguan pukul 7 dohot pukul 10 WIB laos adong do pembagian snack roti di Jolo Pituni Gareja. Laporan parhepengon panitia pembangunan Boy Mata Jaha di Warta Naung Tatiok B. Na pasiahon boa-boa hobar tu program kerja ni huria tahun 2025 marhite tiktingon pinangido tu sude ruas ni huria asa tapas hat bema pelean tahun tu huria manang tu situawik nabe. Guar ni ruas naung pasahaton Boy Mata Jaha di Warta Jemaat. Songonimat tikting di mingguta sadarion aka tikting na mangihut Boy Mata Jaha na tarsurat di Warta Jemaat manang marhite barcode na adong di bangku gereja. Pinasahat matiki tu panitia pembangunan laho madokata. Salam. Horas, selamat hari Minggu buat kita semua. Nau parsangati kami amang padita ampilas aritonang. Suang songoni aka parhala dunami namang ale partikia tu panitia pembangunan songon panorangion dung di babakit panitia pembangunan di Huriata. Nah parjolo amang inang nungata boto sejak Februari di Pabakit Huriata do panitia pembangunan di Garejata dengan tujuan utama memperluas lahan gereja kita untuk menciptakan kenyamanan bagi ruas kita HKBP Cibubur dan juga menjadi berkat bagi warga sekitar kita nantinya ke depannya. Jadi sejak Februari, Maret intensif dohami amang inang mengadakan pembicaraan rapat sesama panitia pembangunan bohado carata naeng papunguhod dana tu rencanata disepakati ma untuk melakukan atau mengedarkan amplop parjolo komitmen ma amang inang. Jadi songon nata boto tu sude ruas ni HKBP Cibubur nunga mardalan be komitmen jala puji Tuhan ulaun ni huria don dituktuki do sude akar wasta melota bereng amang inang di buku na beredar di setiap minggu komitmen yang sudah terkumpul. Komitmen yang data yang sudah terkumpul besarnya 3,1 miliar rupiah dan ini baru bekerja bulan April dan bulan Mei, artinya baru 2 bulan amang inang. Ini luar biasa sekali partisipasi semua ruas HKBP Cibubur. Terkait dengan total kebutuhan dana kita amang inang, kalau untuk panitia pembangunan untuk mengadakan perluasan tanah ini, kita memerlukan dana
6 miliar rupiah. Lalu sumber dananya yang pertama dari komitmen sudah saat ini 3 miliar rupiah yang tercatat, walaupun dalam pembayarannya adongdo ruas tanah sekaligus lunas, adongdo na mencicil, terserah, tapi kita perkirakan sampai Februari 2027 ini akan kita kumpulkan semua dananya. Lalu tambahnya dana awal dari Huria sebesar 2 miliar, artinya sudah ada uang kita 5 miliar. Oti naik nama on amanginang. Oti naik, puji Tuhan sekali. Jadi kita berharap panitia pembangunan sampai akhir Juni sudah masuk semua datanya dari semua seksi dana di setiap week. Nah, king tabege dotong amanginang tong do dipabakit huriata panitia pesta ulang tahun dan pesta gotilon secara bersamaan. Nunga merapot tami amanginang do panitia pesta gotilon jalad dijoloni amang uluan, dijoloni amang akasituanami, sepakat dohami bekerja sama, berkonsolidasi untuk mengumpulkan dana bersama-sama. Alani Nabi Notonami takas rata-rata keperluan pesta gotilan sekitar 1 miliar amanginang. Jadi melomar pesta hita di pesta gotilon terkumpul dana kurang lebih 1 miliar. Artinya melo karejo do panitia pembangunan sampai akhir Juni harus terkumpul tambahannya untuk keperluan tanah 1 miliar. Molo anon akhir Juni dan dapat dana on, kami panitia pesta pembangunan dan pesta gotilon akan melakukan evaluasi boha carata bui papunguhon dana on asa sude kegiatan yang sudah dicanangkan, yang sudah disepakati, semua seksi-seksi yang ada di gereja kita tidak ada yang ketinggalan. Kita harapkan di 2025 ini semuanya berjalan seperti biasanya meskipun ada tambahan biaya karena ada pesta pembangunan. Berikutnya, kapan kita mau eksekusi perluasan lahan ini? Rencananya amanginang September kita udah akan eksekusi. Apa naking dang pungu dope danaon. Kita sudah mengetuk beberapa ruas naburju, asa olo mangalean dan talangan. Guarna dada talangan di paula doon amanginang. Itulah gunanya kita semua berpartisipasi na mekmet, na balga, dana, nama tua sudah berpartisipasi papunguhon nasa guguna asabui tapaula anon dana talanganon. Molo disukuh kamu amanginang dana talangan kita saat ini baru 2,2 atau 2,1 lewat sedikit. Jadi tong dohami anon panitia pembangunan ro tu piga ruas asabui tapenuhi kebutuhan sampai September nanti. Dang dau beno mangda sonari nggak masuk bulan onom. 3 bulan lagi kita sudah harus selesaikan urusan kita dengan pemilik tanah. Imana boy upasahat amanginang alai saya secara pribadi, kami panitia pembangunan sangat bangga dan luar biasa partisipasi semua ruas HKBP Cibubur dan tak dalam tempo 2 bulan bisa terkumpul komitmen sebesar 3 miliar kurang lebih. Imana bui hupatorang amanginang tetap mahita marbisuk bui marsiurupan asa bui gabe pasu-pasu hita di huriata suang songoninang di akal lingkungan ta. Imana bui pasahat mardongan tangyang horas madihita saluhutna.
Ta gebegema de puji-pujian na pinasaha ni wiksada diuriti uk 10.
Marade pangita, hut aparade peliata, pelian sada A, dot sada B. Dameni debatana sumurung sian saluhut roha ima mangaramuti hati-hati dot pikiran munah
di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom madi tasalutna. Horas. Hata di debata di hita di minggu namargoar minggu eksaudi nienet sian buku pesalmen bidu siapul pitu mamukamai sian ayat sada satro di ayat 12. Pesalmen siapul pitu ayat sada satro di 12. Adong di parade di son asata jaha secara marsikat sorin. Jahobado raja marulop-olop matanoon marlas dirohama pulo-pulo aka na lani. Api mardalan di jolona mangaton aka alona humaliang. Malalado akadolok songon patis maradopon bohi ni Jehovah, maradopon bohi ni Tuhan ni sadok tanoon. Ikon tarurak sogot sude aka si sobba aji-ajian, aka napa puji-puji dirina mida gana-ganaan. Ikon marsobba tu ibana do sude aka debata sileban. Ai hodo ale Jehovah na tumimbul gumomgom sandok tanoon tumimbul situtudoho sian nasa debata sileban. Saya tarsabur do hati uron di partigor jalalas di roha dia akan ujur maroha. Ido sahatna jalan agabe tema manang topik di minggu eksaudion manjau hita asa toktong tatiop apor seota taring utu Jahobado raja. Gurian itu hatta amanami inanami doh tamu akadongan nahina holongan di bagasan Kristus molo didok raja tentu akaparhua sudui jala sajot-jot do lomo rohani halak nenggabe raja jala holan halak kita do godang raja ale otik manang dang nadong rakyatna. Raja ni hula-hula, raja dengan tubuh, wah raja semua. Gak ada rakyatnya. Ido alana, takas tidok, ala memang, ya berwibawa do raja saat tidok pose baris-baris di gajah, di rura pangaloan, molo marsuru raja, dae so oloan molo soni oloan tubuma hamagoan molo ni oloan Roma pangomoan. Ido hebatna raja alai sasitong godang do tanggung jawab molo neng gabe raja sasahala dadaholan ya murah-murah mamareta murah-murah manuru dot akan asik molo didok raja ikon patut sitiruon nama ido alana molo didok boru ni raja anak ni raja dadah marlapatan holan sahira pangeran manang putri kerajaan nanidok boru ni raja
anak iraja. Ala takas di dok di sina huboto ikon raja pangalahona. Ikon raja parangena. Lapatanna patut sitiruon. Akan adenggan do molo di dok gabe raja. Dison pengakuan panidangyon ni parpesamen do. Taringot tu ise debata. Takas tidok ibana mamukasian ayat sada Jehovah do raja. Lapatanna di bagasan haporsiaonna di bagasan nguluna ikon Jehovah nama narikot nabui mamaretang nguluna nabui mangarahon nguluna Jehovah do raja jala obartusi respon di bangso ni debata marolop-olop mah tanuon marlas tiroha mah pulo-pulo aka nalin nalan buasa di doksongo nih ala takas dia pursiai debata gabe raja dang mambuantu hamaguan dang mambuantu akan naroa marolop-olop tanuon ala parbuasui raja Jehovah debata tai takas to diramoti dilindungi, dijaga, dirawat dan akan nasi. Ido umbahen di jona sida asa marolop-olop. Asing molo na asing gabe raja. Dang taboto dang takas asiulaonna. Debata gabe raja takas to tertanda di son obun jala haholomon maripot-ipot umaliang ibana. Hati koran dot ojahan ya bangsana. Api mardalan di colona mangaton aka alona humalia. Huaso ni raja, huaso ni Jehovah de mata. Dang taralui. Dang adong dope si bahenonna manang mambain ape alai nunga talu musuna olan ala nahu maliang nado. Dia belum bertindak, belum berbicara, belum melakukan apa-apa, tetapi sudah nadung di humaliangna nunga takas mangalo aka musuna disondangi aka hilap nado portibion jadi lalo-lalo tanoon manidasa. Malala doa kadolok sempaktis maradok penbohini Jehovah. Maradok penbohini Tuhan ni sadok tanoon. Molo didok akadolokon malala songon dolok api dosa sitongna. Menakutkan memang. Membencol mah tentu ya menyelamatkan diri. Alai dinaro debata justru dolok api na songoni tidok dison malala songon patis songon lilin na didok dison gak tahan dimohop ni debata manang las apa istilahnya panasnya Tuhan itu melebihi panas matahari. Ido na didok dison di bari tahun aka langit do hati goranna jala sude aka bangso manida hamuleonna. On bagian parjolo sian ende ni par pesalman dison maka tindakon debata Jehovah raja jala di bagasan panindang ni adong jaminan dumobi ma dia kana porsea didok dison ikon tarurak sogot sude akasi somba aji-ajian akan apa puji-puji dirina midaga-daganaan ikon marsumba tu ibana do sude aka debata sileman. Ido nama sadi aka alo musuni Jehovah. Nah memang beralih tu maka porsia itu aka aji-ajian manang marsomba tu gana-ganaan. Jala akana naing binain Jehovah tu nasida di Megesion dui. Jadi malas diroha ma
marlop-olop ma akaboru ni Juda ala ni pahumu ale Jehovah. Keadilan Tuhan berlaku bagi semua orang. Alai kebinasaan tu akan mangalok manang musuhna pasu-pasuna nang tu aka na memang mangoloi hatana na olo mangulahon paretana didok musehamu ale akan nama kaholongi Jehovah sai hagigihon hamuma najat ibana do siramoti tondi ni akan nanyasianna sai paluaon na do nasida sian tangan ni parjahat takas perbedaanna dialo Jehovah do akan najat ale tu akan adenggan tu sido di pasahat pasu-pasuna saya tarsabur do hati uro di partigor jala lasti roha di akan naujur maroha on nama namasa dung gabe raja Jehovah di ngoluni aka na porsea dada na asing siulawan dung taboto dung takas taha porsiai Jehovah do raja onma nama sadita ima maras di roha mahamu ale aka partigor di bagasan Jehovah jala puji hamu mah goar nabadia maras di roha mahita ala Jehovah gabe raja di ngoluta nama mareta ngoluta na patu paun sudi akan adenggan di hita jala ikon unduk kita tu paretana tu hatana songon nani dok mina keningan upasani alak batak dada taringu tu hula-hula do on ido ale molo tapake taringu tu dewata baris-baris 3 jah di lurah pangaluan molo marsuru dewata ganti gabe dewata molo marsuru dewata dai so oloan molo so ni oloan tubunga hamagoan molo ni oloan roma pangumuan pasu-pasu nabalgai ima hapor seota asa takas statusi na keningan dang marsuru ketua pembangunan aidang raja ibana ido alai menghimbau doh nani ulan asida ulau ni raja doh raja ni huria ima tuhata debata saluhut paretana naik ma oloan dang boidang ikon masa dui takas tah porsiai di bagasan hapor siota ikon saut nama tangiakta pakirimota ima nata pergumulhon marite panitia pembangunan dae sooloan itu dah molo saat sonari hita bimbang mangulahoni manat mahita ikon takas taulahon asa saut nanidok ni tu hatta di bata marhite hite hurianaon jala dang tu ibahana totong molo saut hita kembali tu hita lam tu denggana parsaurata lam tu denggana pamigota lam tu denggana ulauta kudang akan adenggan sian natabeni ido pasu-pasui molo taringu tu debata apalah itu kecil kalinya tetapi dia mau melihat ketaatan kita pangoloyota satu dia nama taleon rohata laho mangoloi hatana jadi sianon di minggu eksau di lapatana saya tangihon ma suaraku jauh-jauhku ale Jehovah tong do di bagasan tangiang dui alai di bagasan hapor siaon dung martangiang hita takas ta hapor siai di tangion de batado jelas sahut dui obar tu lomo ni rohana ima nagabe si pausor-usor ni rohata dung tau kui Jehovah do raja amin martangian maita ale Tuhan debata amanami pargogo na suatu dosa amanami na usombahami di bagasan Yesus Kristus Tuhan siop kopami ido tutu
takas di bagasan haporsion nami, woki hami do, Tuhan do Raja, nama Mareta, nama Nuru, nama Ruaso di ngulu nami ganup marsada-sada. Ala takas do nunga ditobus ho hami, sian hatoban ni dosa, dohot hajahaton, gabe naposom, gabe bangsom nabadia, bangso na porsea dituhani. Alani ali Tuhan pasikop mahatami, asa dung ho gabe raja, unang diri nami na gabe raja tu diri nami sendiri. Ikon rajanu nama hami ali Tuhan, manang ahape naneng hula hami, naneng hudok kami, salut nama bain sangat di guarmu nabadiai. Di nama tangiang kami tuhali Tuhan, tongdo mandok mulia teh kami. Ala takas di basa-basaon hodo, sadadak danak, di tonga-tonga di keluarga Arifin Sitorus dot inang berupak pahan. Suang songoninang tu Altrianus Sitorus inang boru sidabutar. Asup-asup dak danak ia le Tuhan, asa hipas, hibur magodang, jala goi gabe lasti roha, nya kadongan lumobima keluarga natorasna, jala boi tong gabe anak si oli ajar, anak nahsea, suang songoninang gabe anak nahina lomohon di roham. Tuhodo museu pasatami, ruasmu na baru marsaur, baru bergabung dot hami oleh Tuhan. Ruas na tambah di tengah-tengah ni Huriamon. Ima keluarga Tanriko Ferdinand Sabdana Tambun. Dot inang Jessica Besia Buruta Barat. Pargogoy mana sida oleh Tuhan. Jala pasada marohana sida rap dot ami oleh Tuhan di tengah-tengah ni Huriamon. Lau mamuji pasangapon guarmu nabadiayong. Oleh Tuhan, tuhodo pasatami sude aka ulaun dewan koinonia, ratdot sude kategorial na adong di bagasan ih. Asa toktong mardalan dot tinggan di bagasan sadari roha, songon pasaoran ni aka na porsea. Suang songoninang di dewan diakona marhite pakobasion, seksi sosial, seksi kemasyarakatan, dot sude nadong di kelola dewan diakoniaon. Asa hodo tutu nama dongan nasida li Tuhan. Asa sude pakobasion nani ulau nasidai bain sangat di guarmu nabadiai. Suang songoninang di dewan marturia. Rap dot seksi sending, dot seksi musik. Asa toktong marhite dewan marturia won, marsaringar hatam nabadiai. Marhite ende puji-pujian, marhite musik, marhite barita nauli. Asa sahat tuluat tu sandok portubion. Tuhodo museu pasatami sude aka ulaon hatopan di tonga-tonga ni Huriamon. Di ulaon resort nang songoni di ulaon distrik 1 ulaon tingkat pusat. Pasu-pasu ma salut na le Tuhan. Bain sangat di guarmu nabadiai. Suang songoni nang dinaneng upamasa hami taringot tu pandidion nabadia, paingot jala pasingot ma sudena toras asa mambuan aka poso-poso yang aku nasida mancalo pandidion nabadiai, asa boy dohot anakon nami ih marsaur dot hami di pasaoran ni aka na porsia. Tuhodo tutu pasatami sude program-program di kepanitian Pesta Gotilon HUT Paupat Pulau Dopon 2 tahun transformasi 2025 naneng upatu pahami di bulan Oktober naneng roh hodo tutu nama dongani panitia li Tuhan asa toktong di bagasan sadari roha mangulaun salutna bain sangat di guarmu nabadiai. Suang songoninang panitia pembangunan HKBP Cibubur periode 2025-2027 naman jalo mandat sian hoa li Tuhan maritihite Uriamon asa takas saut nani ulan hasida tongdo ben sangap di guarmu nabadiai lasti roha nang dihami saluhutna godang nai ali Tuhan tangiang pangiduan nami
ale takas doh boto hami saluhutna terbuka di colom, termasuk mai di perjuangan pergumulan ni akadongan namui mangalo sahid nasalelingon ni alaman nasida pargogoi manasida ale Tuhan asa toktong orsea tuho makirim tuho jalarap dohot aka keluarga woi toktong patuduhon olong iroham masih haolongan nasida patu pahon salut akan adenggan suang-suang ini nang las irohan nami rapdot sude ruasmu nama ulang tahun di bagasan samingguon pasu-pasu manasida ale Tuhan ajar-ajari manasida mamilangi ari-ari nungul nasidai asa dapotan rohana bisuk nasida maka mulia tehon sude dengkan di basam ale Tuhan tuhodo pasat kami sude tangyang pangidoan namion nahu pasatami hola nangasaun guan anakmu Yesus Kristus Tuhan syokop kami amin. Tapa saat ma peliatan apa duahon dohot tupakta tu panitia pembangunan uhut tain dehon buku endo nomor 525.
nyakon ma peleata tu debata martangyang mahita. Ale debata amanami na di Banua Ginjang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauli utus. Upasat hami masian na nileon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramuti, asa huparhase yang hami pelianon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami mariti-iti todim. Asalam tanda hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Mar hite-hite, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Ginjang, say pinurbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Ginjang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap ari, sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan, namar dosa tuhami, una kami togio tu panguncunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala di pasaorhon ma damena tutondim. Amin. Amin.